Saluton, mi pensas che ci tio estas la tago dudek, mi comenzas perdi la calculon della tagoi, kai tio estas malbona signo fakte. Estis infano kiu salutis min per fenestro, eble vi scias che en Nederlando ne estas multaj curtenoi. Malantaŭ la fenestroj de la domoj, do vi povas rigardi ene de la apartamentoj de la homoj. Credo finfine mi sentas min vere in Nederlando ankaŭ laŭ vetero, ĉar la vetero estas terura. Ventas kaj pro tio mi metis la ŝildo eble. Mi ne scias la vorton. Estas la ŝildon kontraŭ la vento. Kai ja. Bone. Estas ĉio bonas. Ĉio. Do la vivo tranquille. Sed mal rapide. Dauras. Ĉiuj laboras. Mal multe sed. Laboras. Ja. Iom. Cio iom tristas, mi devas diri, sed ni ancora vivas, kai do. Cio mi raitas plendi? Absolute ne. Do, mi ne plendos. Cion vi povas fari? Cion vi povas fari nenion? Ni vidu. Do, mi lasas vin alla medito. Inter alie mi estas promenanta sub la pluvo alla parco, char mi besonas. Kung fui, iomete. Por repreni la senton de mia corpo post iom da horoi de zoom convenoi pro miai universitatai engagioi divers nivelai. Do, memoru la koanon. Se vi povas fari nenion, kion vi povas fari? Saluton kai bonvenon ania nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj de Zamenhof kiuj aperis sur la revuo Lingvo Internacia iom da tempo antaŭ la unua kongreso en Bulonjo ĉe Maro. Ĉar temas pri la deklaracio pri la esenco de l'esperantismo kiu ancorau ne estis fin pretigita. Mi legos je pagio 236. Se ciui esperantistoi estas suffice eloquentai por rebati ciuin diritain atacoin, kai se ili ec rebatas, oni ne credas al ili. Char ili ne povas presenti suffice credindain pruvoin. Tial mi pensas che estus utile se ni usos la congresson en Boulogne-sur-Mer por elabori ian officialan declaration pri la essenzo dell'esperantismo. Porque tiu declaratio subscribita de la representantoi dell'esperantismo el ciui landoi della mondo povu servi kiel plei bona rebatilo kai fermu la buŝon al niaj kontraŭ uloj kai calumniantoi. Do, vidu, carai, la tubero en la fero ci vespere estas che la fama declaratio unue devus utili kiel shildo por protecti esperanton kiel movadon contrau la attacoi de la extera mondo en tiu tempo, do ancora odum la tiel nomata bella epoco. No, la mi ni devas attenti al tio, char, mult foie,
oni ni diru alvocas la declaration por svage defendi politican neutralezzon de esperantismo. Do, estas grave meti ciun texton en la giustan historian perspectivon por gin bone compreni, cae ne crom interpreti gin, mi pensas, cae tiu aparte validas por tiu fama declaratio. Ancao, estas tre interesse che la problemo estis tiam che en existis suffice da pruvoi por defendi Esperanton. Esperanton estis iam iomete viva li vivanta lingvo, sed ne tiom, ni diru, disvolviginta por convinci la pleimulton de la homoi. Facte ancora nun, multae homoi ne convincigas che gi estas vera lingvo. Caido tio ancora estas problemo. Sed, mi ancao volas mediti cun vi pri la opportuno fari declaration por strategio quiu havas senson en definita historia momento, sed gi povas ancao, ni diru, pluvivi sian propran viv historion sen depende de la originala cae origina volo de la subscribentoi. Bone, mi core dankas pro vi atento, mi esperas che vi passis bonan tagon, felician tagon, cae ni revidas nin morgau. Cae do, restas nur por diri antauen, sen fine.